Mungkan ga ntsa dai ahkaw ahkang kaba mahkra a daju gaw Yesu re. Yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga, KBC mu na gyit hkai kaw na woi awn ai, online manap hprim hpram mungga nhtoi ginhtawng kaw na kabu gara hkap tau hkap hkrum la lam tsun yu hku re. Ya dai ni anhte dahpawt, anhte n-gun jawm la na matu gaw, authority ngu ai daru magam ahkang aya ngu ai ga baw gaw n-gun jawm la ga, ngu na saw lachyim yu ai. Mahte laika daw kaba 7, kaji 29 hta, kaning rai nme law, shanhte a laika ka ai sara ni zawn n rai, ahkang aya lu ai wa zawn, shi shanhte hpe sharin shaga ya mu ai. အစိုးရသောနည်းတူ nga i, ndai gaw, "For he taught with real authority, quite unlike their teachers of religious law," nga. Dai hku matsun da, ahkaw ahkang, ahkang aya lu ai wa zawn, Madu Yesu Hkristu hpe tsun da nga. Rai na, Yawhan kabu gara shiga daw kaba 10 kaji 18 gaw, nye a asak hpe kadai e kashun la ya lu ai n rai, nye a myit hte ngai nawng ya kau nngai, nawng ya kau na ahkang hte bai lu la na ahkang ngai lu nngai, dai ahkang gaw nye Wa kaw na ngai lu la ni ai, ngu mu ai. Yawhan daw kaba 10 kaji 18 gaw matsun da mungga re. Dai hte maren Esaia laika daw kaba 9, 5, 6 hka kraw mung tsun ai. Mauhpa wa, hpaji daw ai wa, daru magam garai wa, htani htana kawa, ngwi pyaw Madu nga i, anhte hpe, Madu Yesu Hkristu hpe myihtoi laika hta tsun ai, Madu Yesu hta Karai Kasang jaw ya ahkang aya kaba, dai hpe tsun ai, daru magam, hpung shingkang rawng ai wa, ngu ai ndai ahkang aya dai hpe jaw da ai hpe mu lu ai hku re. Dai hta kaga, kawa hpe hkungga ai hte maren, masha yawng kasha wa hpe hkungga mu ga nga, kawa gaw kadai hpe mung tara n dara ai sha, tara dara ai ahkang mahkra kasha wa hpe ap ya nu ai. Yawhan 5 kaji 22 gaw tsun da ai, 27 gaw mung dai hte maren tsun ai, Yawhan 5:27. Shi gaw Masha Kasha rai nga ai majaw, tara dara na ahkang mung shi e ap ya nu ai. Masha Kasha nga ndai gaw, tsun ai gaw, Madu Yesu Hkristu shi hkum shi i, Jesus claimed to be the Son of Man nga, ndai hpe tsun da, Myen hku na gaw lu ta nga i, the Son of Man. Yawhan laika kaw gaw 12 lang dai hpe matsun da hpe mu ai. Dai hte maren kabu gara shiga mali hte hta 80 lang lawm ai hku re. Masha Kasha, Masha Kasha nga, the Son of Man dai hpe. Hpa baw hpe lachyum shaleng nga ta ngu shaloi, Meshiya re ai lam, mungkan ga ntsa, mungkan masha ni hpe hkye madu Meshiya ngu na tara agyi jeyang dawdan ai wa ngu ai ahkang aya lu ai wa ngu ndai hpe lachyum shaleng ai rai lu ai. Dai hte maren, 1 Hkawhkam daw kaba 19 kaji 16 hta, ndai kaw mung tsun da nga i. Hpa baw tsun ai ta, Karai Kasang gaw mungkan ting hpe up ai hkawhkam ni a hkawhkam, tara agyi kaba ngu ai ndai hpe lachyum shaleng ai. Tinang a tara jeyang na lam hpe shi namman jaw bun da ya, namman chya da ai, shi a dat kasa ni hpe sha jaw ai hpe mu lu ai. Dai rai majaw, myit tsun ai hte maren 1 Hkawhkam daw kaba 19 kaji 16 hta namman jaw ya ai lam, dai hpe tsun da ai. Rai na, nambat lahkawng hta, Chyum mungga hku na gaw Karai Kasang hpe dai simsa lam hte hkawhkam ngu shabyin ai, ndai hkawhkam ngu aya hpe jaw ya ai gaw, simsa ai lam hte tara rap ra ai, ngwi pyaw simsa ai lam, ngu na tara rap ra ai lam, ndai hpe jeyang na hkaw ahkang, ndai jaw da, dai hpe gaw hkawhkam ngu ai aya i, ndai hpe jaw da ai hpe mu lu ai, hkawhkam ngu gaw dai gaw galaw ra i, dai hpe hkawhkam ngu ai hte seng ai, Shakawn Kungdawn 47 kaji 2 hta. Kaning rai nme law, Yehowa gaw tsaw htum ai hte hkrit hpa wa rai nga ai, mungkan ting a hkawhkam mung shi rai nga ai, nga Shakawn Kungdawn sara wa matsun da ai, shakawn kungdawn da ai mungga dai hpe yu yang, hkawhkam, Karai Kasang gaw hkawhkam ya hkawhkam, re hta n-ga mungkan ting hpe woi awn ai hkawhkam langai hku nna, shi dai aya hpe jaw ai, Madu Yesu hpe jaw da ai ngu ndai hpe lachyum shaleng ai. Masum hta gaw ndai hkinjawng aya i, hkinjawng agyi aya, ndai hpe tsun da re, ndai aya, ahkaw ahkang, ndai hkinjawng agyi aya, ndai hpe jaw da ai. Dai gaw tengman ai nawku daw jau lam hte Karai Kasang kaw e, ndai shagu hkungga nawng jaw nawng ya na matu i, pru mat wa ai laika daw kaba 23 kaji 44 hta, Arun hte shi a shadang sha ni hpe mung, nye a man e hkinjawng amu gun hpai nga lu na matu, ngai shachyoi shapra na mawe ai, nga, ndai Karai Kasang hku nna tsun da matsun mungga re. Mali hta myihtoi, ndai aya ni Karai Kasang jaw da ahkang aya myihtoi re. Mali hta gaw, Karai Kasang shi a matsun mungga hpe tsun dan na i, Karai Kasang a matsun hkrak, dai hku Karai Kasang gaw dai hku matsun ai law nga nna tsun dan na matu, myihtoi ni hpe san da ai. Aya kaja ndai myihtoi hpe, myihtoi ngu hpe shi jaw da ai re. Dai gaw, Tara Jahprang laika daw kaba 18 kaji 18 hta tsun da ai. Shanhte a kahpu kanau ni hta nang zawn re ai myihtoi langai mi, shanhte a matu ngai paw pru shangun na mawe ai. Rai nna, dai wa a n-gup hta nye a ga ngai hti bang na hte, ngai hkang da mada hte maren, shi shanhte hpe htawn tsun na ra ai, ngu ndai daw mali re. Ngu na daw manga hta gaw, anhte hpe Karai Kasang Yehowa gaw, Madu Yesu Hkristu hku na i jaw da ahkang aya, ndai hkawhkam zawn, rai na, hkinjawng agyi zawn, rai na, shawng lam de myihtoi chye htoi lu ai myihtoi zawn, Karai Kasang a mungga, Karai Kasang a hpung shingkang, Karai Kasang a amu magam hpe manglu manglang mai kaja dik ai hku gun hpai na matu, Madu Yesu Hkristu gaw nawku hpung hpe ndai ahkaw ahkang bai jaw da hpe mu mada lu ai re. Dai majaw ya nawku hpung hpe jaw da ai hpe yu ai shaloi, kamsham ai ni hpe sape shatai ai i, sape shatai ai hpe, dai hku shadum ai. Nanhte pru sa na myu baw sang shagu hpe nye sape shatai mu nga i, Kawa Kasha Chyoi Pra ai Wenyi a mying ningsang hta baptisma jaw nhtawm, nanhte hpe shadum sharin ai hte maren, shada da sharin achyin ai lam galaw na matu, sape shatai ai ngu ndai hku nna, shabyin ai i, ndai ahkaw ahkang jaw da ai re. Ngu nna, jam jau hkrum taw nga i, ru yak tsin-yan hkrum taw nga ni hpe, grai rai nna matsan dum lanu lahku woi awn nna, nawku hpung, Madu Yesu Hkristu a hkumhkrang nawku hpung hpe, ahkaw ahkang jaw da re, ndai ahkang aya, authority i, ndai hpe jaw da ai. Ngu nna, Karai Kasang a mungdan hte seng ai kabu gara shiga, ndai hpe gaja wa hkaw tsun nna, hkai dan nna, sakse hkam nna, ndai amu magam bungli hpe mung galaw na ahkaw ahkang authority, ndai jaw da re. Dai gaw manga, daw manga hku tsun yu hku re. Daw kru hku na gaw, hpan da hkrum sai ndai mungkan ga hpe, hpan da hkrum dai mungkan dai hpe, shi a madalai hku na, dai ni anhte mungkan masha ni yawng hpe up hkang na ahkang jaw da. Dai ni anhte Hkristan sha n re i, kaga, nawku htung n bung ai mungkan masha rai yang i, ya dai ni mungkan ga ntsa masha sa tai ai ni yawng hpe, ndai Karai Kasang gaw ndai ahkaw ahkang jaw da re. Dai majaw mungdan shagu hpe yu shaloi, Hkristan n re ai ni mung, Hkristan n re ai ni mung, dai ni mungkan ga hpe up hkang na ahkaw ahkang, shi malai, Karai Kasang a malai, up hkang na ahkaw ahkang kaba jaw ya, ning re ai authority ahkaw ahkang kaba lu la re. Rai timung, mungkan ga ntsa dai ahkaw ahkang kaba mahkra a daju gaw Yesu re. Dai majaw Madu Yesu Hkristu hta, jaw da ai ahkang aya kaba e ndai mu mada lu ai. Dai majaw Madu Yesu Hkristu hta sha Karai Kasang gaw tara shang jaw ai i. Mungkan ga ntsa tara shang nga timung ya byin taw nga n byin i. Hkristan mungdan nga zawn, Hkristan n re ai mungdan ni mung nga. Hpa mi rai timung, Karai Kasang ahkaw ahkang jaw na, up hkang taw nga, mungdan masa hpe Karai Kasang malai up hkang lu nga ai, ngu ai ndai ahkaw ahkang ni lu nga ai, dai hpe tsun ai. Dai hpe jahtum talai hpu nna jaw da gaw Yesu re. Dai majaw Madu Yesu Hkristu hta Karai Kasang jaw da ai. Yesu Hkristu a hta Karai Kasang jaw da ai ahkaw ahkang, daru magam, authority, ndai gaw, nambat langai hpa baw hpe mu da, Marku laika daw kaba 1 kaji 3 hta, nat ni hpe shaden ai. Rai nna, Mahte laika daw kaba 7 kaji 28, 29 hta, Karai Kasang Yehova matsun mungga i, dai hpe hkaw tsun ai, sakse hkam ai, hkaw tsun dan ai. Ngu nna, Yawhan 17 kaji 2 hta, htani htana asak hpe jaw ya ai. Ngut jang, Marku laika daw kaba 4 kaji 39 kaw na 41 gaw, mungkan shingra tara i ndai hpe up hkang ai, hkang reng lu ai, ndai hpe control lu galaw ai i, laru kaba ya jahtam gaw mu hka, laru kaba ya du taw sai i, ya ndai anhte Yahkaing ga myawng hte, du Yahkaing hte ndai Hkang mung, dai maga de, Bangladesh de re nga hku i, dai tsun nga. Ning re ai, du hkra ladaw a shingra tara ni hpe hkang reng na, control lu galaw na, ning re ai ahkaw ahkang kaba, Marku daw kaba 4 kaji 39, 41 gaw jaw da ai. Dai hta n-ga, si mat sai wa hpe bai hkrung sharawt ai, Madu Yesu hpe Karai Kasang jaw da authority ahkaw ahkang kaba, Yawhan daw kaba 10 kaji 17 kaw na 18 gaw ma tsun ai. Yawhan 11 kaji 23 kaw na 27, 38 kaw na 44, ndai ni hpe, ndai gaw hti yang yawng hpe mu lu ai, si ai kaw na bai rawt ai Lazaru, Lazaru hkrung rawt ai, Yairu a kasha hkrung rawt ai, gaida jan a kasha hpe jahkrung sharawt ai, ning re lam ni hpe mu da lu ai. Jahtum hta gaw Madu Yesu Hkristu hku nna tara jeyang ai, Yawhan daw kaba 17 kaji 2 hta tara jeyang, ndai Yawhan daw kaba, tara jeyang ai gaw Yawhan daw kaba 5 kaji 27 kaw na 30 rai nga ai. Ning rai na ahkaw ahkang kaba jaw da ai, Madu Yesu Hkristu hta jaw da ai ndai ahkaw ahkang kaba hpe, dai ni anhte hpe bai matut jaw ai. Ya Madu Yesu Hkristu hpe yu ai shaloi gaw, hkrung rawt sai. Ya nhtoi 50 ya wa du na matu naw ra ai, hkrung rawt ai. Anhte hkrung rawt laban ni galaw ngut sai. Rai na, hkrung rawt nna shi a masha ni hpe shi hkan zinlum woi awn la ai, lakawn la ai, si ai hpe n hkrit na, n tsang na, myit n ru na, si ai hpe padang dip sai Hkristu Yesu hta gwi gwi tsawra ai myit hte gwi ai myit shatsat hku nna, Madu Yesu Hkristu anhte hpe bai jaw da ai authority ahkaw ahkang hte maren bai matut galaw sa wa nna, ya Madu Yesu Hkristu gaw sumsing mungdan de i, nhtoi 50 ya, 40 ya, hpring ngut re hte shi lamu ga de, lamu de woi lun, shalun la ai hkrum ai. Dai ngut jang, Karai Kasang kaw na hkra maga tingnyang kaw wa dung nna, lamu, mungdan kaw mung, aga ntsa e mung, Karai Kasang gaw, Madu Yesu gaw shinggyim yawng hpe hkawhkam ni a hkawhkam langai hku nna up reng taw nga ai. Dai majaw Madu Yesu Hkristu hta noi re nna, anhte hpe Karai Kasang jaw da ahkaw ahkang hte maren matut nna, nawku hpung hpe gaw gap sa wa ga. Dai ni nawku hpung hpe gaw gap ai lam, dai ni anhte hpe mungkan ga ntsa e ndai ahkaw ahkang kaba jaw da ai, dai ahkaw ahkang hpe anhte grau grau na magra chyum noi na kamsham ai hte, Karai Kasang a ahkaw ahkang jaw da ai kaba hpe e, Karai Kasang a hpung shingkang shadan dawng ai hku nna galaw sa wa ga, ahkaw ahkang lu ai wa zawn e, ngai hpe kamsham ai wa gaw, ngai galaw bungli galaw lu na re nga, Madu Yesu a matsun mungga nga, grau kaba amu bungli mung galaw lu na re nga hte maren, mani dai ni htawm hpang prat dingsa agrin agrau nga nga ai, agrin agrau nga, Karai Kasang Yesu Hkristu ya lahkawng lang bai yu wa na, ten du hkra anhte myit mada let, ala let, ap nawng let, daw jau let, Karai Kasang jaw da ahkaw ahkang kaba hpe jum tek rit na, galaw sa wa ap nawng daw jau ga ngu nna, n-gun jaw let hpung chyen dat ai hku re.